Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagaimana yang Ustaz telah kirim dalam grup dan Facebook, pagi ini kita akan bercakap lagi tentang 3 perkara. Yang pertama, urutan tertib godaan syaitan ada 6. Yang kedua, syaitan senantiasa berusaha agar anak cucu Adam, manusia, masuk neraka. Dan yang ketiga, apakah setiap tahun kita mesti robah arah kiblat yang ada di rumah atau di masjid kita? Ketiga-tiganya akan kita bahas dalam masa lebih kurang 13 ke 15 minit, insya-Allah. Ustaz akan bercakap fokus kepada setiap permasalahan. Tidak terlalu berpanjang-panjang. Oleh sebab itu, Ustaz harap para jemaah sekalian, para pemirsa, tolong fokus. Kita hanya makan masa lebih kurang 15 minit saja. Yang kesemuanya, kalau dikali 3, hanya 45 minit. Tak sampai 1 jam. Tolong fokus. Yang pertama, ada 6 peringkat urutan tertib godaan syaitan. Ini berdasarkan surat An-Nas. Surah yang terakhir, kalau kita punya buku ini, juz 30, Tafsir Al-Furqan. Juz yang ke-30. Surah yang terakhir sekali, yaitu surah An-Nas. Surah yang ke-114. Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang bahayanya syaitan. Yang antara lain pada ayat yang terakhir atau ayat sebelum terakhir, 2 ayat terakhir. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Min syarril waswasil khannas, daripada kejahatan bisikan syaitan yang biasa bersembunyi. Alladzi yuwaswisu fin nas, yang membisikkan kejahatan ke dalam dada manusia. Minal jinnati wan nas, dari golongan jin dan manusia. Okey. Dari 3 ayat terakhir surat An-Nas ini dapat kita ambil kesimpulan, syaitan sangat jahat, yang senantiasa membisikkan bisikan-bisikan jahat kepada umat manusia.
dibisikkannya di dada manusia, maknanya di dalam hati manusia. Apakah syaitan itu dari kalangan jin atau manusia? Semua kita tahu syaitan ada dua jenis. Sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Anfal, kalau tidak salah ayat yang ke-82. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa syayatinal insi wal jinni. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu ada musuh. Lalu Allah jelaskan musuh para nabi, yaitu dari kalangan syaitan insan dan syaitan jin. Itu lagi-lagi membuktikan bahwa syaitan ada dua jenis. Ada syaitan insan, ada syaitan jin. Apa makna syaitan? Syaitan diambil dari kata syaitana, yang maknanya ba'uda, jauh. Oleh sebab itu makna syaitan ba'idun 'anil haq, segala yang ingin menjauhkan kita dari kebenaran. Dan kebenaran pula ialah segala yang datang daripada Allah. Kalau Allah suruh ini, salat, puasa, zakat, tutup aurat, syaitan mesti berusaha agar kita buat sebaliknya. Jangan salat, jangan puasa, jangan zakat, jangan tutup aurat. Kalau Allah larang berjudi, minum arak, berzina, durhaka pada ibu bapa, syaitan mesti menyuruh sebaliknya. Berzinalah, berjudilah, minum araklah, durhakalah terhadap ibu bapa. Itu makna syaitan. Lihat ayat 147 Al-Baqarah. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu jadi orang yang ragu-ragu lagi. Nah sekarang fokus kita ada berapa macam Pak Ustaz tertib urutan syaitan. Min syarril waswasil khannas, dari kejahatan bisikan syaitan yang khannas. Khannas maknanya datang dan pergi dengan cepat. Itu makna khannas. Begitu kata ulama tafsir. Bila kita ingat kepada Allah, ingat pada Allah, syaitan pergi dengan cepat. Bila kita lupa Allah, bila kita leka, syaitan datang dengan cepat. Datang pergi dengan cepat. Itu makna khannas. Nah, Imam Ibnul Qayyim menjelaskan, datang pergi ini, godaan syaitan itu ada 6 peringkat. Dia cari peringkat atau tertib yang pertama sekali, yaitu kufur. Agar manusia kufur. Atau paling kurang, dia tidak masuk Islam juga, dia buat syirik. Itu nomor 1. Kalau manusia tidak berhasil dia kufurkan atau buat syirik, dia akan berpindah kepada godaan yang kedua. Dia tak lari lagi. Yang kedua, yaitu agar buat bid'ah. Kalau orang tersebut Islam, imannya bagus, tauhidnya, ikut sunnah Nabi, tidak buat bid'ah, dia akan berpindah kepada urutan tertib dosa yang ketiga, kabair. Buat dosa besar. Berzina, berjudi, minum arak, durhaka pada ibu bapa. Andai kata dosa besar pun
manusia tersebut tidak mau buat. Dia goda lagi yang keempat, as-saghair, supaya mereka buat dosa-dosa kecil. Andai kata dosa kecil pun manusia tidak mau buat, dia akan berpindah kepada godaan yang kelima, yaitu supaya manusia sibuk dengan perkara-perkara mubah, perkara-perkara yang hukumnya boleh. Melepak di mall, melepak di kedai-kedai kopi, nonton filem-filem tertentu yang tidak mengandung unsur haram, melancong sana, melancong sini, semuanya boleh. Andai kata manusia tersebut juga tidak mau buang masa dengan perkara-perkara boleh saja, dia tetap mau salat, dia tetap mau puasa, dia tetap buat suruhan jauhi larangan. Yang terakhir, yang keenam, syaitan akan suruh dia agar buat perkara-perkara mafdul. Mafdul maknanya perkara-perkara yang kurang afdal. Contoh, salat di rumah, walaupun ada keluarga, dia salat sendiri-sendiri. Kaum bapa, anak lelaki yang dewasa, enggan pergi ke surau atau ke masjid, walaupun dekat. Walaupun salatnya sah, kan itu berbeza dengan salat laki-laki dewasa, suami, daripada salat di surau atau di masjid, itu lebih afdal. Salat masing-masing di bilik masing-masing, enggan untuk berjamaah, itu semuanya mafdul, kurang afdal. Sebab Nabi bersabda, salatul jamaah afdal min salatul fadhi bisab'ah wa ishrina darajah. Salat berjamaah lebih afdal 27 derajat berbanding salat sendiri-sendiri. Okey. Sudah 7 minit Ustaz bercakap secara ringkas 6 urutan tertib godaan syaitan. Ustaz ulas serba ringkas. Yang pertama, mengapa iblis goda manusia pertama-tama agar mereka kafir? Jangan masuk Islam. Sebab orang apabila kafir, memilih agama bukan Islam, dia adalah kawan syaitan. Dia jadi kawan syaitan. Kalau orang tersebut tak mau kafir tapi masuk Islam, syaitan akan goda lagi. Cukuplah jadi Islam keturunan, tak payah belajar, ikut sajalah adat istiadat nenek moyang. Tak perlu ikut majlis ilmu, tazkirah, kelas online, tak payah. Akhirnya Muslim tersebut tanpa disadari, walaupun Muslim, dia buat syirik sini, buat syirik sana, pakai tangkal, minta berdoa kepada kubur-kubur keramat, percaya ramalan bomo, itu semua adalah syirik. Dan bahaya syirik antara lain, menghancurkan semua amal saleh yang dia telah lakukan. Lihat firman Allah, Az-Zumar 65, "Lain asyrakta layahbatanna amaluk." Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Puasa, zakat, haji, umrah, haji berkali-kali, zero, tidak ada nilai di sisi Allah. Dan dia tidak layak mendapat apa-apa pahala. Dengan kata lain, penat percuma.
Itu yang syaitan mau. Okey. Nah, sekarang kita dah belajar akidah, tauhid kita bagus, tak mau buat syirik. Syaitan masih lagi tidak lari dari kita. Dia usaha agar buat bid'ah. Bid'ah maknanya bila beribadat tidak ikut cara Nabi. Kita dah selalu jelaskan. Amal yang diterima oleh Allah mesti memenuhi 3 syarat. Pertama, pelakunya beragama Islam, Muslim atau Muslimat. Sebab amalan orang kafir semuanya taubahnya bagaikan debu yang diterbangkan angin. Sia-sia. Tapi belum tentu amal seorang Muslim itu Allah terima kecuali dengan niat yang ikhlas. Ini tauhid, akidah. Dia melakukan ibadat ikhlas semata-mata karena Allah. Tapi belum tentu diterima. Andai kata amalnya tersebut tidak ikut cara Nabi Muhammad, ikut sunnah Nabi, itu syarat yang ketiga. Nah, bid'ah pula adalah amalan yang tidak ikut cara Nabi. Apa kata Nabi dalam hadis sahih? Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, kata Nabi, amalnya ditolak. Ni dia yang syaitan mau. Agar umat Islam penat percuma. Walaupun dia Muslim, walaupun akidahnya baik, orang ajar ini sunnah, enggak. Tuan guru kami tak buat macam itu. Lalu dia buat bid'ah. Na'udzubillahi min dzalik. Ni dia. 2 godaan pertama iblis. Kufur atau syirik, yang kedua bid'ah. Mengapa 2 ini didahulukan? Karena 2 inilah syarat kita, amal kita diterima oleh Allah dan bahagia di alam barzakh dan di alam akhirat. Yang ketiga baru, kalau tak mampu dia goda agar kita syirik, agar kita buat bid'ah, dia akan suruh kita buat kabair, dosa-dosa besar, minum arak, berjudi, berzina. Supaya nanti iblis harap supaya amal jahatnya lebih berat dari amal baiknya. Dan tepatnya akhirnya ke neraka juga. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya ringan berbanding amal jahatnya yang lebih banyak, tempatnya hawiyah, yaitu api yang bernyala-nyala. Jadi peringkat dosa besar lainnya, zina, minum arak, berjudi, itu peringkat yang ketiga. Dengan kata lain, sebagaimana kata Imam Asy-Syafi'i, bid'ah lebih besar daripada dosa-dosa besar lainnya selain syirik. Orang minum arak, tapi dia salat. InsyaAllah salatnya diterima Allah. Orang yang berzina, tapi dia salat, puasa, InsyaAllah diterima oleh Allah. Dia haji umrah, tapi dia rasuah, InsyaAllah Allah terima juga. Tapi bila buat bid'ah, hancur. Itu rahasianya. Itu sebabnya kata Imam Asy-Syafi'i, apa kata Imam Asy-Syafi'i? Bid'ah lebih berbahaya daripada dosa besar lainnya selain syirik. Biasanya orang buat dosa, berzina, minum arak, berjudi, dia tahu itu adalah dosa. Biasanya dia tahu itu adalah dosa. Dan tidak mustahil suatu hari dia insaf, dia tobat pada Allah. Tapi bila orang buat bid'ah, kita ajar ini sunnah Nabi, ini sunnah Nabi, ini sunnah Nabi. Dia tolak sunnah Nabi.
karena dia terlalu terikat dengan ajaran tuan gurunya, kiainya. Malah penambahan-penambahan yang dia buat terhadap suatu ibadat, dia anggap lebih afdal, lebih baik. Kalau sudah punya pandangan, bid'ah yang dia buat itu, penambahan yang dia buat suatu ibadat lebih baik, jangan harap dari orang itu akan bertobat pada Allah. Bukan pandangan Ustaz. Bukan pandangan Uday. Itu pandangan Imam Asy-Syafi'i. Dan ada benarnya. Kalau sudah anggap tambah ini, membuat lebih afdal, mustahil orang itu akan tobat dari bid'ah. Tapi beza dengan orang yang minum arak, berjudi, berzina. Dia tahu itu dosa. Itu dia. Nah, apabila tidak berhasil menggoda manusia agar buat dosa besar, dia akan lari kepada dosa kecil. Kalau tak berhasil buat dosa kecil, dia akan lari suruh manusia agar buat perkara-perkara mubah. Contoh mudah, nenek-nenek pada petang bulan Ramadan nonton Doraemon, kartun sama cucu. 1 jam, 2 jam. Barangkali hukumnya tak dosa, boleh aja. Bagi syaitan itu adalah lebih baik daripada nenek atau atuk itu membaca Quran. Berapa banyak pahala yang dia akan nampak. Bagi iblis yang sangat jahat ni, itu pun dah cukup dah. Asal atuk dan nenek itu tidak tambah pahala. Nah, yang terakhir, iblis akan goda agar kita buat perkara-perkara yang tidak afdal. Tidak afdal. Sepatutnya bila kita habis salat, duduklah sejenak, istighfar 3 kali, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, maghrib isya 10 kali, Allahumma antas salam wa minkas salam, ayatul kursi, baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33 kali, 33 kali atau 10 kali, 10 kali. Tidak. Habis salam langsung balik, berangkat tanpa ada keperluan yang mendesak. Maknanya dia tidak buat perkara yang lebih afdal. Dia lebih memilih salat sendiri-sendiri daripada salat berjamaah. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa, ingin mendapat penjelasan lanjut, sila baca juz 30 surat yang terakhir, iaitu surat An-Nas. Ustaz ada tulis di sini semuanya. Sekian untuk masalah yang pertama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berikutnya kita akan bahas topik baru. Syaitan senantiasa berusaha agar anak cucu Adam, umat manusia, masuk neraka semuanya. Adakah dalilnya, Pak Ustaz? Ingat ya, sebelum Ustaz jawab ini. Pagi tadi Ustaz dikirim satu video. Seorang Habib cerita. Kalau mau rezeki itu lancar, pastikan jangan ada sampah dalam rumah yang diletak di luar. Sampah jangan dibuang berserakan dalam rumah. Adanya sampah
Lebih-lebih lagi pada waktu petang, bertebaran, dia membuat rezeki jadi kurang. Begitu juga, jangan menyapu sampah pada waktu malam. Jangan ditumpuk sampah apabila sudah menyapu, ditumpuk tanpa dibuang. Semuanya itu adalah kata Nabi. Kata beliau, kata Nabi itu menyebab rezeki kita sempit. Seorang jamaah kirim Ustaz dan minta Ustaz punya komen. Komen Ustaz. Ustaz Uday tidak setuju dengan statement Ustaz tersebut. Sebab semua yang diperkatakannya Nabi cakap, tapi tidak membawa satu dalil pun. Hanya gunakan akal. Ceramah-ceramah macam itu tak patut kita ikuti. Walaupun yang ceramah itu seorang Habib dari Indonesia. Islam agama dalil. Islam agama bukti. Islam agama Allah yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, kita perlu kepada dalil. Segala sesuatu anjuran dengan membawa fadilat ini dan itu tanpa membawa dalil, tolong abaikan saja. Walaupun yang bercakap itu seorang kiai, tuan guru, ulama, habib, walau. Sebab bila bercakap tentang fadilat sesuatu, dia menyangkut perkara ghaib. Apalagi menyebut Nabi yang cakap tanpa membawa hadisnya. Kalau bawa pun hadis, kita perlu tahu juga hadis itu sahih atau dhaif atau maudhu', palsu. Islam macam itu. Nah, sekarang Ustaz ingin katakan bahawa Iblis ketua dari semua syaitan, syaitan itu tentera-tenteranya, senantiasa berusaha agar anak cucu Adam masuk neraka. Perkara ini boleh kita lihat pada surat Sad ayat 75 sampai 82. Panjang ayat ini. Ustaz bacakan secara ringkas terjemahannya saja. Setelah Allah Subhanahu wa taala suruh agar iblis sujud pada Adam, semuanya sujud kecuali iblis. Dia takabur, sombong. Oleh sebab itu dia termasuk orang kafir. Itu ayat 74. Lalu Allah Subhanahu wa taala bertanya, "Wahai iblis, apa yang menghalang kamu sujud kepada Adam ketika aku suruh? Mengapa engkau enggan sujud kepada Adam yang aku cipta dengan kedua tanganku? Apakah engkau takabur? Atau engkau anggap engkau lebih tinggi?" Iblis jawab, ini ayat yang ke-76. "Ana khairum minhu," aku lebih baik daripada dia. Kau cipta aku dari api, dia kau cipta daripada tanah. Bukankah api itu lebih tinggi, lebih mulia dari tanah? Lalu Allah SWT murka, "Fakhruj." Oleh sebab itu, keluar kamu daripada syurga ini. "Wa inna alaika la'nati ila yaumiddin." Engkau aku laknat, aku kutuk hingga hari kiamat.
terhadap kutukan Allah kepada iblis tersebut. Iblis memohon dua perkara. Apa dua perkara itu? Jangan matikan aku, ya Allah, kalau engkau telah laknat. Jangan engkau matikan aku sehingga hari kiamat. Dan yang kedua, permohonan dan permintaan iblis, fa bi'izzatika la'u'yannahum ajma'in. Izinkan aku untuk menggoda anak cucu Adam semuanya. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kecuali hamba-hambamu yang ikhlas di antara mereka. Okey. Kesimpulan yang dapat kita ambil dari sekian ayat ini, ayat 74 hingga 82. Pertama, iblis dikutuk dan dilaknat oleh Allah. Laknat maknanya dijauhkan dari rahmat Allah. Syurga adalah rahmat Allah. Iblis tidak akan masuk syurga. Dia mendapat laknat daripada Allah. Iblis minta dua perkara kepada Allah, dan kedua-duanya Allah kabulkan. Pertama, panjangkan umurku hingga kiamat. Sampai hari ini, iblis belum mati. Yang kedua, izinkan aku untuk menggoda anak cucu Adam semuanya, agar mereka masuk neraka bersamaku. Cuma iblis buat pengecualian. Kecuali hamba-Mu yang ikhlas. Ikhlas maknanya yang mempunyai tauhid yang tinggi. Murni tauhidnya. Itu ikhlas. Itu sebabnya kalimat tauhid, la ilaha illallah, dipanggil juga dengan kalimat ikhlas. La ilaha illallah. Itu sebabnya kandungan surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Murni tauhidnya. Surat Ikhlas yang kedua, qul ya ayyuhal kafirun. Murni tauhidnya. Atas dasar itu, berdasarkan ayat Al-Quran, dan kita wajib yakin semua yang Allah katakan adalah benar belaka. Bahawa manusia senantiasa diusahakan oleh iblis supaya cenderung dengan was-wasnya, godaannya. Apalagi kita tahu makna syaitan, ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kamu daripada kebenaran, itulah dia syaitan. Dan syaitan manusia adalah lebih berbahaya dari syaitan jin. Sebabnya pada ayat 82 Al-A'raf, Allah sebut, syayatinal insi wal jinni. Musuh para nabi atau musuh orang-orang beriman. Disebut dulu oleh Allah syaitan insan, baru kemudian syaitan jin. Kata ulama tafsir, itu memberi isyarat bahawa syaitan insan lebih berbahaya daripada syaitan jin. Oleh sebab itu, supaya kita tidak sesat. Oleh sebab itu, supaya kita tidak disesatkan oleh syaitan dari jalan yang lurus. Pertama, kita mesti faham apa makna siratal mustaqim yang kita minta minima 17 kali dalam sehari. Jalan yang lurus itu adalah jalan nabi-nabi. Bagi kita tentu jalan Nabi Muhammad. Siddiqin, bagi kita tentu jalan Abu Bakar As-Siddiq. Syuhada, termasuk Umar, Osman dan Ali, Khulafaur Rashidin. Dan urutan yang keempatnya orang-orang saleh. Dan kita perlu beri prioriti, keutamaan di antara empat golongan tadi. Nabi dulu, kemudian Khulafaur Rashidin, baru orang saleh. Sebagaimana perintah Nabi, ibda'u bima bada Allahu bikum, atau ibda' bima bada Allahu bi. Mulailah sebagaimana yang Allah telah mulai.
Sebagaimana kita jelaskan semalam, 5 sifat orang yang bertakwa disebut oleh Allah lebih dahulu daripada sifat-sifat yang lain pada 5 ayat pertama surat Al-Baqarah. Kemudian kita juga kena tahu cara untuk terhindar daripada kesesatan yang diinginkan oleh iblis. Kita mesti balik pada Quran dan sunnah Nabi. Sebab Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Malik, "Taraktu fikum amrain in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati." Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat abadi selama-lamanya, yaitu panduan pertama Al-Quran, yang kedua hadis Nabi. Ikut pendapat ulama, ikut pendapat mazhab boleh. Bukan tak boleh, boleh. Ikut cakap kiai, tuan guru, habib, boleh. Bukan tak boleh. Apakah ceramah panjang? Apakah ceramah tazkirah 15 minit? Atau TikTok yang hanya 2-3 minit? Boleh. Cuma yang tak boleh, bila tak bawa dalil. TikTok 2-3 minit, cakap saja ini fadilat, ini fadilat, ini fadilat. Sebagaimana yang disampaikan oleh setengah asatizah, tuan guru, ustazah. Tak perlu ustaz sebut satu nama, satu demi satu nama-nama mereka. Semua kita tahu. Tanpa membawa dalil. Sebagaimana yang ustaz sebutkan tadi. Sampah yang tidak dibuang, menyapu pada waktu malam adalah penyebab rezeki itu menjadi kurang dan tidak diberkati. Tanpa membawa dalil. Tolong, jangan pakai seperti itu. Malah jangan share pada orang lain. Sekedar share kepada para ustaz, minta penjelasan, itu boleh. Tapi tidak ajak orang lain dengan cara macam itu, no. Sebab itu dakwah. Kalau perkara itu perkara yang bid'ah, sesat, tak pasal-pasal kita terima dosa-dosa jariah. Berterus-terusan sebanyak mana orang yang ikut kita punya WhatsApp yang kita kirim. Sekali lagi Ustaz ingin tegaskan, ikut mazhab, ikut tuan guru, ikut habib, ikut kiai, tidak salah. Sebagaimana Ustaz anjurkan supaya ikut udai. Yang diikut itu apa yang udai sampaikan berdasarkan dalil. Mana yang udai sampaikan tanpa dalil, tolong jangan ikut, jangan sebarkan. Kita cakap ikhlas. Islam bukan agama milik udai. Islam agama milik Allah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu musuh yang paling utama umat manusia adalah iblis, adalah syaitan. Sebab mereka senantiasa ingin membawa manusia, anak cucu Adam, ke neraka. Kecuali orang yang ikhlas. Ikhlas maknanya orang yang tauhidnya mantap dan tinggi. Itu sebabnya udai senantiasa mengaitkan ayat Quran dengan akidah. Malah sudah tulis buku Hakikat 2 Kalimah Syahadat. Tulis buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah sampai 3 jilid. Tulis kitab tafsir sampai 18 juzuk supaya kita faham apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Mudah-mudahan ceramah singkat ini membuat kita semua menjadi sadar bahawa Islam bukan agama ikut-ikutan tapi agama ilmu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Persoalan ketiga yang ingin kita bahas, apakah kita mesti merubah arah kiblat yang ada di rumah kita atau di masjid setiap tahun? Apakah demikian? Hadirin dan hadirat, baru-baru ini kita dimaklumkan oleh pihak kerajaan bahwa tarikh sekian tengok bayangan matahari. Hari sekian, jam sekian, tegakkan satu benda yang lurus, kemudian tengok arah matahari sebelah petang. Itulah dia arah kiblat. Selalu kita dengar perkara yang sama. Nah, kita bina masjid, kita bina surau, termasuk rumah kita. Kita sudah pastikan selama ini, sejak masjid dibina, sejak surau dibina, dah tetap dah arah kiblat. Apakah dengan adanya perubahan setiap tahun begini, kita mesti berubah-ubah? Ustaz tidak salahkan pihak yang menyuruh, sebab mereka juga ada hujah dan dalilnya. Sebelum itu, Ustaz ingin jelaskan sedikit. Kiblat umat Islam pada peringkat awal adalah menghadap ke Masjidil Aqsa di Palestin. Ketika Nabi di Mekah dan ketika Nabi di Madinah. Masjidil Aqsa selama 16 bulan Nabi berada di Madinah. Nabi dan umat Islam di Madinah 16 bulan pertama, iaitu 1 tahun 4 bulan, menghadap ke Baitul Maqdis, Palestin. Dan bila menghadap Palestin di Madinah, bermakna ketika itu Nabi dan umat Islam membelakangi Kaabah. Sebab Madinah terletak in between, di antara Mekah dan Palestin. Madinah terletak di antara Mekah dan Palestin. Bila di Madinah selama 1 tahun 4 bulan menghadap ke arah Baitul Maqdis, itu bermakna umat Islam termasuk Nabi membelakangi Kaabah. Lalu turunlah ayat, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Mula sekarang menghadaplah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Dan di masjid itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam putar dalam salatnya. 2 rakaat pertama zuhur atau asar menghadap Baitul Maqdis dan 2 rakaat berikutnya menghadap ke arah Kaabah. Itu sebabnya masjid itu dipanggil dengan Masjid Qiblatain. Okey, bagus juga kita tahu sejarah ini. Di Madinah dulu Ustaz selalu pergi ke kawasan ini sebab Masjid Qiblatain tidak begitu jauh dari kompleks atau kampus Islamic University Madinah. Tak jauh. Letaknya di Madinah.
tak jauh daripada Universiti Islam Madinah. Persoalan, perlu tak kita robah? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pandangan fuqaha, ulama fiqh, terutama Imam Asy-Syafi'i. Apa kata Imam Asy-Syafi'i dalam bab menghadap kiblat? Kata Imam Asy-Syafi'i, makna menghadap kiblat sebagaimana kita sama-sama maklum. Betul tak? Menghadap ke arah kiblat ketika salat itu adalah syarat sah salat. Selain menutup aurat, bersih suci daripada najis dan hadas, menghadap kiblat satu di antara syarat sah salat. Tidak menghadap kiblat tidak sah, kecuali bagi orang musafir. Dalam pesawat, dalam tren kereta api, menghadap saja ke mana, insya-Allah sah. Sekarang timbul pertanyaan, apa makna menghadap kiblat, Pak Ustaz? Pandangan Imam Asy-Syafi'i, dan Ustaz sangat setuju dengan pandangan ini. Ada dua makna menghadap kiblat. Menghadap Ka'bah. Yang pertama, menghadap Ka'bah, betul-betul Ka'bah. Kalau ini Ka'bah, menghadap Ka'bah. Menghadap Ka'bah. Dari sisi manapun kita berada, mesti menghadap Ka'bah. Ini bagi orang yang berada di dalam Masjidil Haram. Dan orang-orang yang berada di tanah haram Mekah. Sama ada dalam masjid atau di hotel berdekatan dengan masjid, semuanya mesti menghadap arah kiblat, yaitu menghadap ke Ka'bah. Itu sebabnya dalam Masjidil Haram, safnya tidak lurus. Lingkaran, circle. Semuanya menghadap ke arah kiblat. Bukan lurus. No. Itu makna pertama menghadap kiblat, yaitu menghadap betul-betul ke arah Masjidil Haram atau Ka'bah itu sendiri. Walaupun ketika itu saf tidak lurus. Macam mana tidak lurus? Dari segala penjuru. Makna kedua menghadap kiblat yang menjadi syarat sah salat dengan maksud menghadap arah kiblat. Kalau tadi pertama menghadap kiblat, yang kedua menghadap ke arah kiblat. Bagi orang yang berada di Asia Tenggara, karena Mekah, Masjidil Haram, Ka'bah berada di sebelah barat, sedikit ke kanan. Cukuplah. Arah pertama yang kita sudah tahu ke barat sedikit ke kanan itu adalah kiblat untuk orang Asia Tenggara, Indonesia, Singapura, Brunei, Malaysia, Selatan Thailand. Tak perlu pakai tali pula. Apalagi bumi ini memang bulat, globe. Macam mana tidak lurus betul-betul. Nah, barangkali bagi orang Mesir,
Dari Mesir kalau menghadap ke arah Kaabah barangkali ke utara. Barangkali ke utara. Bagi orang yang berada di Britain, London dan sekitarnya, Germany, barangkali ke arah selatan. Barangkali di dalam atau orang-orang yang berada di bahagian timur daripada Mekah, barangkali ke arah timur. Ini yang dimaksudkan oleh Imam Asy-Syafi'i. Menghadap kiblat ada dua maknanya. Menghadap kiblat, betul-betul kiblat kalau kita berada di dalam Masjidil Haram atau di sekitar. Kita yang salat di hotel, tak sama antara satu hotel dengan hotel yang lain. Sebab semuanya menghadap ke arah Kaabah yang satu. Itu mesti. Apalagi kalau kita nampak Kaabah, mesti menghadap Kaabah, betul. Tapi bagi orang yang beribu-ribu batu daripada Mekah, Kaabah, cukup menghadap arah Kaabah. Dimaafkan bila sedikit sebanyak. Jadi tak perlulah setiap tahun kita rubah. Sekali ke sini, sekali ke sana, sekali ke sini, sekali ke sana. Tidak. Itu pendapat Uday berdasarkan pandangan Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Ustaz kira cukup sampai di sini penjelasan Ustaz. Kita jumpa lagi esok insya-Allah dengan pembahasan yang lain pula. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.